Concernant la comptabilité analytique. Alors, une entreprise fabrique deux produits, A et B, à partir de deux matières premières, X et Y. Les produits A et B sont fabriqués dans le même centre de production. Alors, il faut 1 kilogramme de X et autant de Y pour produire A. Et la production d'une unité de B nécessite les mêmes quantités de X et Y. يعني خاصنا X ou Y, les deux matières premières pour produire A et les mêmes matières premières X ou Y pour produire B. Alors pour le mois de mai, les renseignements suivants relatifs aux opérations effectuées vous sont communiqués. Alors stock initiaux, عندنا 45,000 كيلوغرام ديال X, 66,000 كيلوغرام ديال Y, les produits finis عندنا 6750 unités, 11,500 unités. Les matières premières ou bien les achats du mois, عندنا 33,000 كيلوغرام ديال X وعندنا 22,000 كيلوغرام ديال Y. Alors la production du mois, حنا خصنا نبرودويو في هاد le mois 27,000 unités ديال A و 46,000 unités ديال B. Tableau de répartition des charges indirectes se présente comme suit. عندنا les centres auxiliaires et les centres principaux. Les centres auxiliaires فيهم personnel, l'administration, l'approvisionnement, production, distribution, وكاينين centres principaux. Donc حنا باش نلقاو هاد les deux montants ديال personnel وديال l'administration خاصنا نحلو واحد l'équation, elle est très simple, غادي نشوفوها. Donc في l'unité d'œuvre عندنا في l'approvisionnement kilogramme de matière achetée, في production unité produite et في distribution عندنا l'unité vendue. Les ventes du mois, عندنا 25,000 unités ديال A و 40,000 unités ديال B. Travail à faire, finir le tableau de répartition des charges indirectes. Alors on va commencer par le tableau des charges indirectes. Avant, قبل ما نلقاو les montants اللي غادي نافيكتيو هنا خصنا نحلو واحد l'équation pour trouver le montant ديال personnel و le montant ديال l'administration. Alors l'équation est très simple. كناخدو 73,000 درهم ديال personnel, 73,000 درهم ديال personnel كنضربوها في 0.2 ديال A وكناخدو l'équation الثانية 40,000 40,000 404,300 404,300 كنضربوها في 0.1 ديال B. Voilà l'équation. ناخدو 73,000 درهم كنضربوها في 0.2 ديال A وكناخدو 404,300 كنضربوها في 0.1 ديال B. هنا vous avez le choix, تقدر تبدا من هنا تقدر تبدا من هنا يعني عندك الحق تبدا من اي équation. On va commencer par l'équation de P. عندنا P كتساوي 73,000 درهم في 0.2 ديال A كنعوضو A ب l'équation ديالها ها هي يعني كنعوضوها هنا كنهبطو 73,000 درهم كنضربو 0.2 في 404,300 وكنضربو 0.2 في 0.1 هي 0.02 P. كناخدو 73,000 درهم plus 80,000 درهم و860 كنقسموها على واحد ناقص 0.02. هاد الواحد ديما كنزيدوها pour trouver le montant adéquat يعني هاد الواحد soit في هاد équation soit في équation اخرى ديما خاص تزيد هاد الواحد moins هاد 0, soit 0.05 02 03 باش نلقاو le montant ديال P. باش نلقاو دابا حنا لقينا ال montant ديال P هو 157,000 درهم يعني كنجيو كنحطو هنا 157,000 درهم في personnel. ال montant ديال A كناخدو l'équation ديال A كنعاودو كنديرو 404,300 plus 0.1 في P. P déjà لقيناها اللي هي 157,000 درهم. Voilà هي 157,000 درهم يعني كنضربو في 0.1 في 157,000 درهم الأسبقية للضرب وكنزيدو عليها 404,300 غتعطينا 42,000 درهم. Voilà عندنا 157,000 درهم و P عندنا 420,000 درهم. Après كنافيكتيو هاد les montants على هاد les pourcentages يعني 157,000 درهم و 420,000 درهم نضربوها في 10 في 40 في 30 و 157,000 درهم نضربوها في 30 في 30 في 30. Donc il est très simple. من بعد كناخدو un total هو tableau de répartition secondaire كنجمعو ال total هنا. Total الثاني ديال production، total ديال distribution. هنا l'unité d'œuvre، خاصنا نلقاو شحال عندنا في l'unité d'œuvre ديال l'approvisionnement. هنا قال لك 1 kilogramme de matière achetée. حنا شحال شرينا ديال la matière première؟ هنا عندنا 30000 درهم plus 22000 درهم كيلوغرام. الا قال لنا بالدرهم، الا قال لك 1 درهم de matière achetée، كناخذ 30000 درهم كنضربوها في ال prix unitaire و 22000 درهم كنضربوها prix unitaire. هنا ملي قال لي غير kilogramme acheté، غناخذ 30000 درهم و 22000 درهم، هي 52000 درهم. هنا unité produite، unité produite شحال درنا ديال la production؟ حنا on veut produire 27000 درهم ديال A و 46000 درهم ديال B، اللي هي 73000 درهم. L'unité vendue هي 25000 درهم plus 40000 درهم، les ventes de la période هي 65000 درهم. Voilà. Après باش نلقاو le coût unitaire، كنقسمو le total de répartition secondaire على le nombre d'unités d'œuvre، غتعطينا 22 12 22.15. كنقسمو 2 430 900 على 73000 درهم، غتعطينا 33.3. 806000 على 52 تعطينا 15.5. حنا دابا لقينا les coûts d'unité d'œuvre. هادو غنشوفو دابا فاش غادي ينفعونا après. Alors la deuxième question، c'est calculer les coûts d'achat de matières premières. يعني ملي تيقول لنا le coût d'achat، يعني le coût d'achat ديال X و Y. On va commencer par X. عندنا les achats de la période ديال X 30000 درهم في 26.5. 30000 درهم في 26.5 تعطينا 795. Les frais d'achat كنخليو la même quantité، même quantité، ولكن ما كنضربوهاش في 26.5، كنضربوها في le coût d'unité d'œuvre. شحال طلع ليا داك هاد les frais ديال l'achat، يعني اللي فيهم les frais en général كاملين باش وصلت l'achat la société. كناخدو 15.5، كنضربو 30000 درهم 15.5 تعطينا 465000. كنجمعو ال total، كنديفيزيو par 30000 درهم، يعني شحال شرينا. يعني هنا ما كنجمعوش les quantités، كنخليو ال quantité هي هي اللي شرينا في le mois، وكناخدو ال total كنديفيزيو par 30000 درهم، تعطينا 42 درهم prix unitaire ديال la matière achetée. غنمشيو ل Y. Y شرينا 22000 درهم ب47.5، اللي هي هنا 22000 درهم 47.5 prix unitaire. C'est la même chose، les frais d'achat غناخدو 15.5، غنضربو في 22 تعطينا ال total. كنجمعو ال total، كنقسموه على 22 تعطينا 63، يعني 63 représente le prix unitaire de matière première achetée. Alors l'inventaire، alors دابا خصنا نشوفو شحال غادي نخرجو ديال la matière باش تمشي la production. Alors غنديرو le coût، غنديرو l'inventaire permanent de la matière X. Alors stock initial، stock initial de matière première X 45000 درهم voilà، 45000 درهم avec un prix unitaire de 36 درهم. Voilà، 45000 درهم 36 درهم. Les entrées، شحال دخلنا ديال la matière؟ شحال دخلنا ديال la matière X؟ Bien sûr كنرجعو le coût d'achat، كناخدو هاد 30000 درهم في 42 كتعطينا 1 مليون 260 mille درهم. Voilà، كنجمعو les quantités، 45000 درهم stock initial، كنزيدو عليه les entrées، كتعطينا 75000 درهم. كنجمعو le total وكنديفيزيو par la quantité، غتعطينا 38.4. يعني هاد 38.4. Tant que حنا خدامين ب la méthode de coût moyen pondéré. Voilà, ها هي. قال لك les sorties de stock sont valorisées au coût moyen pondéré، يعني les sorties غادي يكونوا ب 38.4. كنجيو نحطوها 38.4 وكنحطو هاد ال total كامل l'autre côté هنايا. Alors هنا غادي خصنا نعرفو les sorties شحال خصنا نخرجو. حنا déjà قالوا لينا il faut x و y pour produire A، يعني quantité produite normalement خصنا ناخدو 27000 درهم و 46000 درهم. Voilà، كناخدو 27000 درهم، 46000 درهم، car la sortie de matière première كتساوي la consommation de matière première. يعني شحال غادي نكونسوميو؟ هو قال لك ان A خاصها X و Y و B خاصها X و Y، يعني هنا غناخدو 27000 درهم plus 46000 درهم ب le coût moyen اللي غادي نخرجو به غتعطينا هاد le total. Après كناخدو total كنقصو منو les sorties كيعطينا le stock final ديالنا، كيعطينا هاد le stock. يعني كنقصو ال total général كنقصو منو les sorties كيعطينا le stock final. Alors, l'inventaire concernant la matière Y، كناخدو les stocks initial اللي عندنا في les informations، كناخدو 66000 درهم في 69 كتعطينا 4545000. Les entrées، voilà هو le coût d'achat 22000 درهم في 63 كتعطينا 1386000. كنجمعو ال total ديال les quantités، كنديفيزيو ال total par la quantité par les quantités كتعطينا 67.5 prix unitaire. هاد 67.5 كتجي في les sorties، هي باش غادي يخرج le produit، le prix unitaire ديال le produit ديال la consommation. 73000 درهم. هنا كيف قلنا ان A خاصها X و Y و B خاصها X و Y، يعني خاصها تخرج عاوتاني 27 plus 46 كتعطينا هاد le total. كناخدو هاد le total كنحطوه هاد la partie total ديال les quantités و total général، كنقصو منو les sorties كيعطينا stock final. دابا كملنا l'inventaire ديال X و Y ودرنا ال coût d'achat ديال X و Y. دابا la deuxième la troisième étape، le coût de production ديال A. حنا كيف قلنا ان A خاصها X و Y، يعني خاصنا ناخدو من l'inventaire ديال X ومن l'inventaire ديال Y. A on vous produit combien؟ حنا شحال بغينا نديرو la production ديال A؟ يعني عندنا 27000 درهم ديال A. يعني 27000 درهم كنضربوها في 38.4، يعني l'inventaire les sorties ديال X من هنا 38.4 و les sorties ديال Y 67.5. ها هي 27000 درهم في 38.4 و 27000 درهم في 67.5. Après les charges indirectes de production، هنا les charges indirectes de tableau de répartition secondaire، قال لك l'unité produite عندنا 73000 درهم، يعني غناخدو 33.3. هذيك 73000 درهم هي 27000 درهم plus 46000 درهم، يعني غادي ناخدو 27000 درهم ونضربو 33.3 تعطينا هاد le total. غنجمعو ال total غنقسمو على 27000 درهم la quantité produite. هنا راه ما كنجمعوش ال total، كناخدو la production ديال هذاك l'article، يعني ان بغينا نبرودويو منو 27000 درهم كنحطو 27000 درهم وكنديرو la division كتعطينا 139.2، يعني ان هذاك le produit بشحال تقام عليا في la production 139.2. Alors c'est la même chose pour B. Alors B on veut produire 46000 درهم، 46000 درهم كاينه في les informations، كناخدو في l'inventaire 38 و 67 ديال X و Y و 33 ديال tableau de répartition ديال les charges indirectes، كنخليو 46، يعني on veut produire 46 في ال quantité، كنجمعو ال total وكنديفيزيو sur 46000 غتعطينا 139.2. Alors دابا غادي ندوزو l'inventaire ديال A، يعني شحال خصنا l'inventaire ديال A كيعاوننا باش نشوفو شحال باغي نبيعو حنايا، شحال خاص يخرج للسوق. يعني l'inventaire ديال A كناخدو stock initial 6750. Voilà، عندنا l'inventaire، في l'inventaire ديال A غادي نحتاجو 6750 وفي l'inventaire ديال B غنحتاجو 11500. Voilà، 6750. Les entrées، يعني les entrées كيجيونا من le coût de production، يعني A غناخدو من ال production ديال A، ها هي 27000 درهم و 139.2، 139.2 كتعطينا un total. كنجمعو les quantités، كنجمعو ال total en dirhams، كنديرو la division، كتعطينا 137.6. هاد 137.6 هي باش غادي يخرج بها le produit، كتجي هنا في les sorties. هنا في les sorties كان خصنا نعرفو شحال باغي نبيعو في le marché. Bien évidemment غنبيعو 25000 درهم في A و 48000 درهم، 40000 درهم في B، يعني 25000 درهم. 25000 درهم غتخرج ب le prix ديال 137.6، كتعطينا 3434 000. كناخدو هاد ال total كنحطوه في l'autre côté وكنقصو منو stock les sorties، كتعطينا stock final، يعني stock final غتبقى فيه 8750. L'inventaire concernant le produit B، عندنا stock initial كيف شفنا في les informations، stock initial 11500. Les entrées، كنمشيو le coût de production ديال B، 46000 درهم 139، 46000 درهم 139. كنجمعو les quantités، total en dirhams، كنديرو la division، كتعطينا 139.56. هاد 139 هي باش غادي يخرج بها le produit في la vente. حنا on veut vendre 40000 درهم، 40000 quantité، 40000 articles ديال B، يعني كنديرو la multiplication كتعطينا 5 millions 582400. كناخدو هاد le total كنديوه l'autre côté، كنقصو منو les sorties، كتعطينا stock final. Voilà. Alors le coût de revient ديال A، عندنا le coût de production ديال les produits vendus، يعني les sorties ديال l'inventaire 25000 درهم في 137.6. Voilà. Alors les charges، يعني les charges de distribution ديال هاد le produit خاصنا نجيبوهم من le tableau de répartition، les tableaux de répartition primaire، les charges indirectes de distribution، يعني كنخليو نفس ال quantité، كنشوفو هاد ال quantité بشحال غادي نديرو لها la distribution. كناخدو le coût اللي عندنا هنايا 22.15 وكنديرو ليه la multiplication مع 25000 درهم، كتعطينا 553750. كنجمعو كنقسمو على 25000، 25000 كتعطينا 159. يعني هاد le produit en général طلع لينا ب 159.51 unitaire، prix unitaire ديال les quantités. Coût de revient ديال B، كناخدو les mêmes quantités اللي غادي يخرجو. Voilà les sorties، 40000 درهم، 139، 139. Les charges indirectes، كناخدو le coût اللي كاين في le tableau 22.15، كنضربو في 40000 درهم و تنديرو l'addition، كتعطينا 161.71. يعني هاد le produit en général من l'achat حتى la production طلع لينا ال prix unitaire ديال chaque article 161.71.